Assalamualaikum semuanya, ketemu lagi bareng aku. Udah lama ya aku nggak bikin video mukbang. Nah ini mukbang setelah sekian lama, ini baru pertama kali lagi aku mau bikin video mukbang. Dan mohon maaf ya, kan ada yang request makan bakso ya, aku belum sempet beli. Jadi mukbang selanjutnya ya, insya Allah. Tara, ini dia. Ini tuh mie apa sih, mie sedap Korean spicy kalau nggak salah ya. Ini aku mau mulai. Sama ini aku kasih cabai lagi, soalnya tadi pas aku nyicipin agak kurang pedes gitu. Apa nggak tahu, cuman karena satu suapan ya, nggak paham. Kita mulai. Tara. Oh, pencahayaannya kurang baik ya guys ya, kayak cahayanya terang banget dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, selamat makan siang. Ini aku lagi makan siang guys. Sama mie aku tambahin apa sih, kacang panjang, bawang merah, sama suiran ayam gitu kayak gini. Nah kita langsung, oh ya baca doa dulu. Bismillah. Biar nggak seret, kita minum dulu. Sama nasi juga guys.
terlalu sinar ya guys ya. Pedes. Hmm.
minum dulu guys, pedesan.